mejuah-juah Moria kerinana si kelengi kami, i ja pe kita ringan, arapken kami maka kita la kurang sada kai pe, janah Tuhan tetap si masu-masu kita kerinana. I bas wari enda jumpa ka kita i bas PA Morianta, janah si jadi bahan PA Morianta ibuat i bas Kejadin 4 ayat 10 seh 12. Tapi sope siorati mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas paksa enda ate kami mulihi ngorati katandu si badia, si jadi bahan PA Moria kami. Sampati kami guna ngantusisa, segelah banci kalah ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kejadin 4 ayat 10 seh 12, bagenda kata Dibata. Nina Tuhan ka, "Engkai maka bage jahatna perbahanenndu? Dareh agindu serko man bangku i bas taneh nari. Kena sumpah kam, janah lanai banci iperjumaindu taneh enda. Enggo litap taneh enda erkite-kiteken dareh seninandu. Tempa-tempa nganga ia ngaloken dareh seninandu sanga ia ibunuhndu. Adi iperjumaindu taneh e, kai pe la lit ulihna, janah kam jadi kalak si mampa-mampa i babo doni enda." Kekelengen ni Dibata, situasi si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta genduari enda, adina radu ras kita ngidahsa, situhuna banci sikataken semua sudah mengeluh. La terjeng perjuma, tapi perninaga pe, kerinana kita enggo mengeluh. Sebab kai? Sebab keadaan situasi genduari sungguh sangat berbeda ras situasi-situasi si mbarenda. Banci siukurken dah kam, apai kam kerina kekelengen kami si jadi petani. Banci jadi suan jaung la rani bagi biasana. Suan page erkiteken situasi taneh si enggo asam, lanai mbue melala buah pageta. Si suan cina, si suan tomat, tetapi lanai bagina si gelgel. Kerina e enggo banci erbahanca mengeluh dingen la terjeng kita si tading i taneh Karo, tetapi di luar taneh Karo pe situhuna hal yang sama dianami, karena memang kerina keadaan sudah sangat berubah, perubahan iklim, rikut keasaman tanah. Kekelengen ni Dibata, maun rukur kita, engkai nge erbahanca, kai nge sebabna Tuhan. Adi nulih kita ku bas Kejadin 1, seh ku bas Kejadin 4 si jadi bahanta enda. Situhuna kerina ibahan Dibata seh ulina dingen seh raturna. Tapi di dalam Kejadian 3, ncidahkensa bahwa manusia pertama, Adam ras Hawa, ndabuh ku bas dosa, i je pe enggo datken hukumen, maka nina, "Susah kal pagi akapndu i bas muat panganndu, sebab taneh enda ulihna duri." Dingen i bas Kejadin 4, hal yang sama terjadi nandangi Kain. I ja Kain ras Habel sebagai ersenina, radu ras ia mereken ulih, baik peternakenna, baik perjumanna guna persembahkenna man Tuhan. Kain persembahkenna ulih jumana, Habel agina ipersembahkenna ulih bas peternakenna nari. Tetapi Dibata ngaloken persembahen Habel, Kain lang. Erkiteken rasa iri i bas Kain, erbahanca ibunuhna agina Habel. "Persembahenku la aloken Dibata, persembahen agingku aloken Dibata," atena. E maka kekelengen ni Dibata kenca ibunuhna agina. Nina Dibata, "Engkai maka bage jahatna perbahanenndu? Dareh agindu serko man bangku i bas taneh e nari." E ngatakensa bahwa la lit ise pe si ngidahsa Kain mbunuh agina Habel, tapi Tuhan ngidahsa. Tuhan memelihara situhuna kerina kalak. I ja pe, la lit si ngidahsa Kain mbunuh Habel, tapi Tuhan ngidahsa. Jadi kekelengen ni Dibata masih nina si Kain, "Kena sumpah kam, janah lanai banci iperjumaindu taneh enda. Enggo litap taneh enda erkite-kiteken dareh seninandu. Tempa-tempa nganga ia ngaloken dareh seninandu, sanga ia ibunuhndu." Kekelengen ni Dibata, kembali lagi, ya. Kejadin 3 Dibata merawa man Adam ras Hawa, erkiteken la ngelakoken perintahna. I bas Kejadin 4 Dibata kembali merawa man Kain, erkiteken Kain bunuh agina. Janah nina i jenda, "Kena sumpah kam." Allah mengutuk Kain. Si erbahanca nina i jenda, "Lanai banci iperjumaindu taneh enda." E ngatakensa bahwa Kain e diusir oleh Allah dari hadapannya. Jadi, banci sikataken bahwa uga suina akap Kain e ketika Allah mengusir dia. Janah nina si peduaken, kutuk si peduaken, makana nina, taneh seninandu, adi iperjumaindu taneh e, kai pe lanai lit ulihna. Kutuk yang kedua, dia tidak memberikan hasil apapun bagi Kain. Padahal situhuna Kain adalah seorang petani. Jadi kekelengen ni Dibata sungguh sangat menderita ketika hukuman Allah datang ke tengah-tengah kegeluhenta. Saja ngenca maun i tengah-tengah kegeluhenta enda. Bagi Kain enda ndai ketika isungkun Dibata, "Ja agindu Habel, Kain?" "La kueteh, Tuhan." Artina dah kam munuh, dosa munuh diikuti oleh dosa berbohong. Nah, la kueteh, Tuhan. Janah adina si oge seterusna, tidak ada sama sekali penyesalan dalam Kain. Amin pe na Dibata i bas ayat 11 ras 12 enda, "Kena sumpah kam, janah lanai banci iperjumaindu taneh enda, adi iperjumaindu taneh e kai pe la lit ulihna." Tapi nina adi si oge ayat 13, "La aku ngasup maba hukumen si bage beratna." Kekelengen ni Dibata. Situhuna bukan penyesalan, tetapi ibage kal beratna la aku ngasup. Dosa, perbahanen si la metunggung bas adep-adepen Dibata, ulihna kiniseran. Ketika kita sebagai manusia la ngelakoken dahinta njagai tinepa Dibata, ulihna kiniseran. Guna banci melala kal ulih jumakui ateta mbarenda, e bage. Dungna kai pe silakoken asam dungna taneh jumanta. Guna banci aku mejuah-juah melala kal buatenku, melala kal kebayakenku ateta. Piah dungna taneh bas kerangen, kayu bas kerangen, kerinana enggo lanai lit, sehingga lanai lit si seharusna jadi makanan man tumbuh-tumbuhen dalam tanah, mineral-mineral. Jadi kekelengen ni Dibata ulih dari dosa adalah kiniseran. Banjir i jah i jenda. Ya, melala jaung lanai rani, ate rani lanai seh musim perudan, tapi perlego segedang-gedang tahun. Kalak e ngatakensa man banta bahwa saatnya kita untuk kembali sadar akan tanggung jawab si harus ibereken Tuhan man banta. Sebab adi la sipelihara kepiken akan taneh si menjadi fungsi utama untuk memberikan pangan man banta, si paling menderitana adalah kita manusia. E maka kekelengen ni Dibata, mari sirawat dage taneh si ibereken Dibata e man banta. Adi sibenterken plastik merbahanca taneh e lanai subur adi tertimbun. Beberapa puluh tahun, ratus tahun makana banci plastik e larut i je, tapi situhuna erbahanca tanah tidak lagi subur. Bage ka pe i bas kita sekalak petani, sekalak perjuma-juma, ketika kita ngelakuken pertanian, mari kita melihat apa yang dibutuhkan oleh tumbuhan kita, tanah enda. Segelah ola terjeng setahun e ngenca melala limpahna hasilna, tapi dung e enggo jadi lanai subur tanahta. Ertina kekelengen ni Dibata, sikap untuk kembali bertobat i bas kegeluhenta, mpergunaken tanah enda menjadi suatu hal membawa kebaiken man banta kerinana. E maka kekelengen ni Dibata, arah bahan pe Amorianta enda, mbabai kita segelah taneh si enggo kena sumpah, erkiteken pertobaten-pertobaten si lakoken kita. Arah kita kembali memelihara akan taneh si ibereken Dibata enda, erbahanca kebaikan demi kebaikan, pemulihan tanah terjadi man banta. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu Tuhan, katandu si banci dengkehken kami. Sampati kami tengah-tengah geluh kami, segelah ola terjeng ngukurken keuntungan pribadi kami saja. Si erbahanca Tuhan, banci rate ate kami nandangi tanah si ibereken Dibata man kami guna banci ingan kami nggeluh, mereken pangan man kami. Tapi pengasup kami, Tuhan, untuk terus ambil bagian memelihara akan ciptaan Tuhan, si erbahanca kiniulin man kami kerinana. Endam kami, Tuhan, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.